Kile koile hawa ahile bi etu para safe. Manu para dushman para kiba guli para mari bi etu para safe. Aru jui ulaile bi, ghor julaise koile bi etu para safe. Manu safe hula. Etu meaning ekta ase. Etu para, etu noksan manu khan ifale ifale aha time te, kiba kibi hua time te, etu jungle noksan manu karne, generation generation karne, kiba hoise koile apuni khan enika safe side. Hawa ahile bi, manu ahile bi, dushman ahile bi, guli mari bi, etu safe kuri thakibi koi kena, etu napauli bole, ama khan moribo, generation ahibo, etu lagi thakile noksan laga koi kena, etu meaning ekta dia. Aru etu ama khan meaning sob jane. Ki hoile bi, jungle bi, etu kiba chinta nohole bi pani hati na. Sob ki khabole ase, etu chinta thakile bi khabo pare. Pani bi khai, aru bhat bi khai, aru ki ki ahile bi etu dikhise koile manu khoi. Etu karne noksan aru jungle humble tradition, whole public milaise de, etu eki logot dhuri kena, kon jaga te jaile bi eki logot milai kena jabo. Etia toh ama khan side para, ama khan laga mila mili protect kuri dibo. Etu nokoile toh aji kotha kuribole ahise. Hoile ekta duita bishi lamba nokoribo, hoile bi khata khata kuri kena meaning janibo karne, olop bahar te thaka tu bhitor te halibo karne, aru ama khan side para bi kuri dibo. Aru kali rati church tu hoise, church khan kali rati tak pastor ahi kena ase, ama khan kali rati aji morning tak to church laga te thaki. Kali tu koise, morning para toh council logot te meeting loi kena jabo de. Ba tu etia ahi kena ase. Etia council laga kotha ki koise, kobo. Etu thakibo, apuni bi kotha kobo. Aya, baba khan time tu, baba tu time tu kiba koise. Bishi bishi de, ama khan bi napauli de, ama khan bi lagi di kena ase. Hobi, ama khan bi enika, enika kobo. Koi kena, ama khan side te, moi bishi de, kon kon kobo ase. Hobi, time di ase. Moi paru, etu moi loi jabo buli bhabise. Upai nai. Tai khan koi ase. Ama khan ke ja, ja.